Tanzania ivyo ikora vyose igihugu leta ya Tanzania ivyo iriko irakora nuguhonyanga amategeko mpuzamakungu araba akingira impunzi. Ntibashobora kuvuga yuko mu Burundi hari amahoro. Abatanzania bari bahari, ni nabo bari bahagarikiye leta ya Tanzania ico gihe. Ni Nyerere yatanguye guhagarikira ibiganiro vya Arusha, arateba Imana iramuhamagara ataraheza haca haza Mandela, muravyibuka mwese, niyo yabibandanije. Mugabo vyabera muri Tanzania, i Arusha ni muri Tanzania. Abatanzania ntibashobora kwiyobagiza uno munsi, bagume biyobagiza yuko amasezerano ya Arusha yo mu Burundi CNDD-FDD yahonyanze. Uko kuyahonyanga nico catumye abarundi bose bahunga. CNDD-FDD abantu bahunze kubera bariko baricwa, kandi abatanzania barazi yuko leta ya CNDD-FDD yica atacamira. Abarundi rero bahunze ubwicanyi bwa leta ya CNDD-FDD. Ubwa kabiri bahunze akarenganyo ka leta ya CNDD-FDD, barabapfunga, bakabapfungira ubusa, bamwe bakababoreza igufa, abandi bagapfira mu mabohero. Ivyo vyose barabihunze. Bahunga n'ibindi, umutekano muke uri muri vyose. Abarundi ntibafise akazi, ntibashobora gufungura. Ivyo vyose bituma bija mu mutekano wose ubabuza kubaho neza, kandi hariho na leta iguma ibahonyanga, umuntu adugije umutwe bakamwica. Ivyo vyose nivyo bahunze. Ivyo vyose biva ko leta y'u Burundi iriho uno munsi ya CNDD-FDD yahonyanze amasezerano yarusha. Rero abatanzania hako bihutira kwirukana canke gukura muri Tanzania imbuzi z'abarundi, nibihutire nyabuna gutorera inyishu ikibazo c'abarundi. Nibahimiriza abarundi, ko turabizi ko leta y'u Burundi bayikingiye ikibaba. Nibahimirize leta y'u Burundi kwija mu biganiro, igatorera inyishu ibibazo vya politike biri mu Burundi, bace baraba ko impunzi zose muri Tanzania zitazotaha. Kuko igihe batoreye inyishu ikibazo ca CNDD-FDD ikiri hanze, barabonye ko abarundi bose baciye bataha, baravuye muri Tanzania barataha. Nubu nibahimirize CNDD-FDD ije mu biganiro, twicare twese dutore inyishu y'ibibazo vya politike yo mu Burundi, barabe ko abarundi bose bagashobora gutaha, abarundi bose bazoca bataha. Rero ni turateye akamo amakungu yose arereka iyubahirizwa ry'amategeko mpuzamakungu, ko bobuza leta ya Tanzania kwirukana abarundi. Leta ya Tanzania isonere amategeko mpuzamakungu akingira impunzi, kandi banayihimirize kubwiriza Uburundi, kuko barafitaniye imigenderanire n'igihugu c'u Burundi, kugira ngo leta y'u Burundi itere inyishu y'ibibazo biri mu Burundi. Nizo ntambara ziriko ziramanuka mu majepfo y'u Burundi, ntimwibaze yuko na leta ya Tanzania izo ntambara zizoshimisha leta ya Tanzania. Nayo niri muri ako karere, iri kuri Tanganyika. Ivyo byose bari bakwiye kuvyiyumvira, bakabona yuko amahoro mu Burundi nayo mu Burundi ashobora gukingira igihugu ca Tanzania.